Asma sè èobâ'â nèka, mon adhânte' hajji biyasa. Napa hajji apa ètanya'aghi? "Hajji sapa, kakè?" "Hajji Pennai." Sapa nyambit ghi' buru, ya? Ku teppa' karè ngapa dinna', ya? Hajji Pennai. Nèka biyasana è Bhângkalan sè èobâ'â mon hajji. Dhâddhi mon dâteng hajji apa ètanya'aghi? "Hajji sapa nyamana?" Sè obâ nèka mon asmana ta' saè. Bân mon èobâ, ta' osa adhânte' hajji. Èngghi mon hajji, mon pas ta' bisa hajji. Enga' ghulâ karè berangkat dhi'. Karè adhânte' 15 arè, anapa pan maso'a ka Arafah, pas ètendhâng ka Jeddah ghulâ. Dhâddhi ghulâ nèka nyamana hajjina hajji penalti. Hajji tendangan bebas. Mè' akoca'an potè ta' hajji. Yâ, lè temmo ca' anyar dâteng nèka. Asdina ghulâ ta' patè pèdè koca'an potè nèka. Mon Kè Musleh koca'an potè kan polana orèngnga potè jhughân, Kas. Mon ghulâ nèka pas koca'an potè, kalambhiyân potè, kapan akaca pas karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Apa ca' ghellâ', Bu? Makè leng-celleng, arapa ceng-celleng sè bâdâ laguna? Bâh, tangghil, Mbok. Hitam. Orangnya hitam, sadhâjâ, ro. Tetapi manis senyumnya, sadhâjâ. Ya kan hitam sè bâdâ, kan? Hitam. Mon sè konèng dimma bâdâ laguna? Kuning. Mettoning kon. Ca' ghellâ' nè'-kènè'. Bi' na'-kana' nyangghu kancana ko' polana nè'-kènè' kèya ngara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Ali Hisham beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Faizin. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Dahlan Masbah. Ajunan Kiai Haji Muhammad Toha. Ajunan Kiai Abdul Hamid Ahmad. Kiai Abdul Halim Rasyad. Ajunan Kiai Jauhari, Kiai Abdul Mukit, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè laèn sè sami-sami hadir. Nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sadhâjâ sacara tung-sèttong, karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sacara rinci, Sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, utamaèpon pamangku dhisa beserta seluruh aparatur dhisa sè hadir, wali santriwan dan wali santriwati, para muhibbin, bân sadhâjâ ajunan sè ampon alèngghi è ka'dinto, dâ' sadhâjâ ajunan sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Kalabân syafa'at ka'dinto, samoghâ'â kaulâ ajunan èpamaso' sowarghâ tanpa ètong-bitong amalla. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Pa'-napa'a saos sè èasmaè kalabân bhâghus ca'èpon ulama, ka'dinto merupakan salah satu bentuk tafa'ul, ma'lè sè èasmaè ka'dinto padâ kalabân asmana, para rabu. Bahkan, dhân kaulâ mangghi katerrangan neng sèttong kètab, akadhiyâ neng kètab Abi Jamrah, bahwa nama itu berpengaruh kepada orang yang diberi nama atau selain orang. Napa'a saos nyama ka'dinto berpengaruh. Mangkana kaulâ bân ajunan mon ama-nyamaè èpakon pabhâghus, karna nyama nèka berpengaruh. Di lembaga ka'dinto ampon maklum, nèka asmana Miftahul Faizin. Sè Al-Faiz ka'dinto, para rabu, artèna orèng-orèng sè bhâjjhrâ, orèng-orèng sè ontong. Apa-napa mè' ènyamaè Miftahul Faizin? Kalabân pangarep, ketika lembaga ka'dinto ènyamaè Miftahul Faizin, samoghâ'â dhâddhi pabukka' dâ' ka pottra-pottra kaulâ ajunan dhâddhi orèng-orèng sè padâ bhâjjhrâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mè' abhâsa pondhuk, Ka', jhâ' makè toko tèngghu nyamana toko ghu ta' Sinar Jaya. Jaya nèka kan jhâjâ. Toman mangghi bâdâ toko nyamana Sinar Bangkrut. Kan adâ' kan, ghi? Apa-napa mè' ènyamaè Sinar Jaya? Iyâ ma'lè sajân tèra', mon tèra' ètemmo orèng bânnya', mè' jaya jhâjâ. Mon jhâjâ, iyâ jhâjâ. Kan saka'dinto, ghi? Abâ berpengaruh. Nyama nèka berpengaruh, para rabu. Asma nèka berpengaruh. Dhân kaulâ ngaghungè sèttong ghuru. Ghuru dhân kaulâ ka'dinto mèreng dâri ghuruna. Dhân kaulâ ka'dinto ngaghungè ghuru, ghuru dhân kaulâ nèka orèng Mekkasân. Dhâddhi, dhân kaulâ nèka mondhuk-mondhuk è Senasen. Ghuru dhân kaulâ sè èpondhuk ka'dinto asmana Kyai Haji Abdullah Dahlawi Zarkasi. Mondhut tugasan dâri Sarang. Tugasan ka'dinto dâri Pamekasan, dâri daerah Palengnga'an. Kaulâ ngajhi dâ' ka'dinto. Karna nèka sè atugas bâk semmowa abit, nèka atugas dâri Sarang salama 4 taon. Dhân kaulâ mèreng dâri ghuru dhân kaulâ ka'dinto. Ghuru dhân kaulâ ka'dinto mèreng dâri ghuruna Kyai Haji Maimun Zubair, bahwa asma ka'dinto berpengaruh, sehingga ta' langkong dhân kaulâ tako' bâdâ asma sè padâ. Sampè' ghuru dân kaulâ nèka adhâbu, ca'èpon Kè Maimun Zubair, bahwa nama itu berpengaruh. Orèng-orèng sè èasmaè asma Syafi'i, ka'dinto rata-rata kan songkanan para rabu. Ta' langkong, ta' langkong, tako'. Tako' bâdâ sè asma Syafi'i pas sehat, berarti nèka khariqun lil adah. Nah? Ha, nèka, kaè sakè'en nèka. Kita, torè kèkèdhi ma' li sakè' mangkèn nèka. Asma nèka berpengaruh. Ketika bâdâ orèng lakè' èasmaè sè mengandung makna binè', nèka tor kadhâng makè lakè' ca'èpon, pas sabbhâr. Conto, ghâlânon ta' langkong, ta' langkong, ghulâ kèng acarèta adhâbuna ghuru dân ghulâ, tako' bâdâ asma sè padâ, tako' pas èambâ' molèna, mungkin dâ' padâ èambâ' molèna, ongghâ mangkèn bâ, torè la tong-ontongan èngghi. Yâ enjâ' kan bânnya' sè alang-lang mon è kanto, molaè è kanto dhâggi', ta' osa akèkèt, èkalèccè'è bâ matè ghulâ. Ngobâr sabbhâr, ghi. Mon bâdâ rèng lakè' ènyamaè Zuhri, ghâlânon. Zahri, otabâ Zaini, otabâ Zainal. Nèka ca'èpon sabbhâr. Dhâddhi makè lakè' nèka sabbhâr ca'èpon. Apa napa? Karna Zuhri, Zaini, Zain ka'dinto, asma sè ma'nana ka'dinto lebbi cenderung cocok dâ' ka binè'. Mon ènyamaè Kholil, ghântheng. Wah, wah. Coba ta' parcajâ, yâ. Èngghi. Lakar bi'tibaril musamma. Dhâddhi, tor kadhâng sè ènyamaè nèka ècocokaghi kalabân kabâdâ'ânna sè ènyamaè nèka asma ka'dinto cocok tor kadhâng, para rabu. Èka dân ghulâ kèng madâpa', dân ghulâ ternyata pas ka'dinto lakar toman mangghi dân ghulâ keterangan Abi Jamrah, salah satu hadis yang berkaitan kalabân Sayyidina Umar, orèng sè anyama Syihab. Dhâddhi asma ka'dinto berpengaruh. Mangkana apa-napa, Mi'? Miftahul Faizin, insyaallah sè bâdâ è lembaga ka'dinto pottrana ajunan dhâddhi orèng sè padâ ontong, padâ bhâjjhrâ kabbhi. Moghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para rabu. Mangkana mon para kèyaè nèka mas'ala nyama ka'dinto cè' tè-ngatèna. Moghâ mon sè lambâ' la lambâ', mon lambâ' makè è compo' jhâ' rèngan ngangghuy zaman konana. Asma nèka mon lambâ' la ta' penting nyama, sè penting ta' cambur bân ana'na tatangghâ. Kan sanèka mon lambâ', kan lambâ' kan ta' mènta ka kèyaè mon nyamana, jhâ' nyamaè dhibi', tor kadhâng èmènta'aghi ka dhukonna. Nyamaè, Bi'. Berubah, Na', lakè'. Rèng Bi' arè apa? Senin. Oh, Senidin. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è Mekkasân ta' ngoca'a sara'an, Ka', èngghi. Mon Selasa, Seladin, deh. Mon Rebbhu, Buradin. Kemmis, Misnadin. Apa terrosaghi, capo' teppa' dhâggi'. Mon binè' Senin, Senindi, Selasa, Seladi, Rebbhu, Buradi, Kemmis, Misnadi, Jum'at. Èngghi, enten lo' sala, lo' sala, nyamana nèka lo' sala. Tapè, manabi ulama, nama itu sangat berpengaruh. Sè tor kadhâng mangkèn tor kadhâng aparèng nyamana tor kadhâng bânnè makna, sè penting gaya sanèka lho. Maka nabi ulama, asma gaya nèka ta' ponapa, sè penting nama itu adalah potongan dari sesuatu yang baik, meskipun panggilan nèka pas bagus. Contoh, contoh. Bâdâ orèng anyama Alex. Bukan gaya anyama Alex. Nèka kan Alex nèka bânnè nama Islam seakan-akan. Nèka nama-nama Barat. Tapè ta' napa ènyamaè Alex, sè penting asmana Muhammad alaikassalam. Panggilannya Alex. Bukan ta' napa panggilanna, èngghi ta' napa. Siapa namanya? Kevin. Siapa Kevin? Ahmad Kafin Billah. Panggilannya Kevin. Kan saya kan? Saya nyamana Lee Min Ho. Boh, Korea Utara. Bânnè Lee Min Ho nèka bhâsa Arab. Lee sè bâdâ è dân ghulâ, Min Ho panèka dâri Allah. Sapa nyamana? Ya Lee Min Ho. Ollè nemmo abâi ko. Hanya ghu ollèna nemmo ghulâ bi' empèyan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan sakèng dâri pentingnga nyama ka'dinto para rabu, mon sampè' bâdâ orèng asma nèka ta' bhâghus, èpakon obâ. Èpakon obâ, ca'èpon ulama, Saten-bhuntenna, mon asma nèka ta' èobâ, kodhu awwali kalabân asma sè bhâghus. Conto, è ka'dinto, wah, bâdâ orèng ghâlânon, nyamana Pennai. Iyâ, mon sè anu tako' teppa' dhâggi', kan ta' kèra teppa' mon ta' kèra bâdâ. Maka mon bâdâ orèng anyama Pennai, ka'dinto obâ. Meskipun orèng ampon towa. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innakum tud'auna bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fahassinu asma'akum." Sampèyan nèka budiyân bhâkal èpanggil kalabân nyamana sampèyan, terros èkattengngaghi dâ' ka asma rèng seppona sampèyan. Mangkana èpakon pabhâghus asmana. Asmana sampèyan nèka èpakon pabhâghus. Sè ca'èpon ulama, salah satu pemahamannya, budiyân orèng ka'dinto mon asmana bhâghus ka'dinto èpanggil dâ'-adâ'. Kè Ali Hisam èpanggil, Kè Haji Muhammad Dahlan èpanggil, Kè Toha èpanggil, Pennai, ghut-marghut dhi-budhi bilâ sè. Iyâ, mangkana makè la seppo mon pas anyama Pennai nèka obâ, para rabu. Pas tatangghâ pas ngoca', "Iyâ, obâ dâ' remma jhâ' la omor 40, jhâ' rèng tatangghâ la tao kabbhi jhâ' nyamana Pennai." Pola kèng cè' èmanna ka Pennai, iyâ Pennai iyâ jhâ' obâ. Kèng sabellunna Pennai nèka bherri'in Muhammad. Muhammad Pennai. Dhâddhi nyamana Muhammad. Biyasana mon è Bhângkalan, para rabu, asma sè èobâ'â nèka mon adhânte' hajji biyasana. Pan hajji pas ètanya'aghi, "Hajji sapa, kakè?" "Hajji Pennai." Sapa nyambit ghi' buru, yâ? Ku teppa' karè ngapa dinna' rè? Hajji Pennai. Nèka biyasana è Bhângkalan sè èobâ'â mon hajji. Dhâddhi mon dâteng hajji, pas ètanya'aghi, "Hajji sapa nyamana?" Sè obâ nèka mon asmana ta' saè. Bân mon èobâ, ta' osa adhânte' hajji. Èngghi mon hajji, mon pas ta' bisa hajji. Enga' ghulâ karè berangkat dhi'. Karè adhânte' 15 arè, anapa pan maso'a ka Arafah, pas ètendhâng ka Jeddah ghulâ. Dhâddhi ghulâ nèka nyamana hajjina hajji penalti. Hajji tendangan bebas. Mè' akoca'an potè ta' hajji. Iyâ, lè temmo ca' nyar dâteng nè. Aslina ghulâ ta' patè pèdè koca'an potè nèka. Mon Kè Musleh koca'an potè kan polana orèngnga potè jhughân, kan. Mon ghulâ nèka pas koca'an potè, kalambhiyân potè, kapan akaca pas karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Apa ca' ghellâ', Bu? Makè leng-celleng, arapa ceng-celleng sè bâdâ laguna? Bâh, tangghil, Mbok. Hitam. Orangnya hitam, sadhâjâ, ro. Tetapi manis senyumnya, sadhâjâ. Ya kan hitam sè bâdâ, kan? Hitam. Mon sè konèng, dimma bâdâ laguna? Kuning. Mettoning kon. Ca' ghellâ' nè'-kènè'. Bi' na'-kana' nyangghu kancana ko' polana nè'-kènè' kèya ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Tangghâ maghi dhâddhi penceramah nè'-kènè' haram adâ' dârâjhâddhâ sakalè. Ghulâ toman pangajiân è kampa' ghâgghâr para rabu. Acara imtihan, imtihanan PAUD. PAUD abâdâ'âghi imtihan, ghulâ soro ceramah. Ghulâ kapan ceramah, pa' na'-kana' nè'-kènè' pas ongghâ kabbhi ka attas maèn tek-katek, bâdâ sè maèn tor-motoran, ngara ghulâ nyangghu siswa anyar ngara. Wuh, ca'na ghulâ jhâ' enthok-thok ka cèthagghâ ngara. Dhâddhi, asma'i Miftahul Faizin, samoghâ'â pondhuk ka'dinto dhâddhiyâ pamokka ongghu. Sèra'a saos sè bâdâ è lembaga ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè ontong, èpadhâddhi orèng-orèng sè bhâjjhrâ, ontong dhunnya, ontong akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, enga' napa orèng sè ontong ka'dinto? Allah Subhanahu wa Ta'ala di awal Al-Qur'an, di surah Al-Baqarah, ka'dinto adhâbu saka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum. Nah, apal kabbhi jhâ' rèng adâ'-adâ' nèka. Wa bil akhirati hum yuqinun. Di awal surah Al-Baqarah, Allah nèka adhâbu, para rabu, kètab ka'dinto petunjuk dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah. Pasèra orèng-orèng sè tako'? Èsebbhuttaghi lèma'. Orèng sè tako' ka Allah nèka neng awal èsebbhuttaghi lèma'. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sèttong, orèng sè parcajâ dâ' ka bhârâng ghaib. Nèka orèng sè tako' nèka. Tandhâna nèka. Nomer dua, wa yuqimunas shalah, orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Sè nomer tello', dari harta yang dimiliki diinfakkan di jalan Allah. Sè nomer empa', iman dâ' ka kètab-kètab sebelum Al-Qur'an bân kètab-kètab, iman dâ' ka kètab sè ètoronnaghi Allah dâ' ka Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto Al-Qur'an, bân kètab-kètab sè ètoronnaghi Allah dâ' ka sebellunna Nabi Muhammad. Sè nomer lèma', orèng-orèng sè parcajâ dâ' ka bâdâna akhèrat. È adâ' ka'dinto èkabâlâ bahwa orèng sè ollè hidayah ka'dinto, orèng-orèng sè tako' ka Allah, è akhèrra di juz 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala pas adhâbu sanèka, "Inna lil muttaqina mafaza. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa, la yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba, jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba." Nèka dhâbuna Allah. È awwal èkabâlâ bahwa orèng sè ollè hidayah ka'dinto orèng sè tako' ka Allah. Kètab nèka petunjuk, artèna sebagai hidayah dâ' orèng sè tako' dâ' Allah. È adâ' èkabâlâ bahwa tandhâna orèng sè tako' nèka bâdâ lèma', para rabu. Di akhir Al-Qur'an è juz 30, Allah nèka adhâbu, "Inna lil muttaqina mafaza." Sè ontong nèka orèng-orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon mangkèn ka'dinto Miftahul Faizin, potra-potra kaulâ bân ajunan ènyo'onnaghi ka Allah dhâddhi orèng sè ontong, sè faiz. Sèra orèng sè ontong? Mon abâli ka juz 30 ghi' bhuru, sè ontong ka'dinto orèng sè tako' dâ' Ghustè Allah. Sèra orèng sè tako' nèka, para rabu? È awwal ampon èsebbhuttaghi kaadâ', tandhâna orèng sè tako' ka Allah nèka sè andi' lèma' nèka, lè. Sèttong, iman dâ' ka parkara ghaib. Nomer duwâ', abhâjâng. Sè nomer tello', infak. Sè nomer empa', iman dâ' ka kètabbhâ Allah. Sè nomer lèma', para rabu, iman dâ' ka bâdâna akhèrat. Ka'dinto tandhâ. Sehingga pottrana kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Miftahul Faizin, manabi lèma' ka'dinto èkaandi', insyaallah pottrana kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè faiz, akadhi ampon èjhânjhiyaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkèn sanèka. Sè lèma' nè pastè bâdâ, kan. Mon è Madhurâ pagghun kabbhi lèma'. Pagghun iman ka parkara ghaib. Èngghi. Torè, ta' osa abahas sè asakola. Kaulâ bân ajunan sè la ta' asakola mon ètanya'aghi, "Sampèyan parcajâ napa ta' parcajâ jhâ' è alam kobhur nèka bâdâ malaèkat Mungkar Nakir?" Parcajâ? Sampèyan parcajâ napa ta' parcajâ jhâ' è alam kobhur bâdâ malaèkat Mungkar Nakir? Parcajâ? Sè atemmo bilâ? Kan lo' toman atemmo, kan? Nèka iman nyamana. Dhâddhi iman ka'dinto, para rabu, kaulâ bân ajunan parcajâ meskipun tidak bisa dibuktikan dengan khawas. Kalabân panca indra nèka, lho. Apa-napa sebab? Karena sè madâpa' ka'dinto Shadiqul Masduq, Kanjeng Nabi, sè madâpa' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tidak perlu pembuktian apapun. Sè èpadâpa' bi' Nabi Muhammad pastè teppa', karena kaulâ bân ajunan iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi bân ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-iman ma ja'a 'anillah wa bima ja'a 'an Rasulillah. Parcajâ, mon la Allah sè madâpa', mon Nabi Muhammad sè madâpa', pagghun ta' kèra lopot, pagghun teppa' para rabu. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon tanya'aghi iman, iman kabbhi rèng Madhurâ nè. Abhâjâng, adâ' sè lo' abhâjâng. Abhâjâng kabbhi, palèng maghi bâdâ bâk semmo ènthèng karo. Bâ' mon abhâjâng kan bâ' mon abhâjâng, tekka'a bat-lambat, èngghi kan? Infak, wo. Kènè' bâdâ acara nèka bukti infak, insyaallah sampèyan nyombhâng ka kanto nèka. Bâdâ sombhângan? Adâ'. Bâdâ, Kèyaè? Tadâ'. Iyâ, molè, iyâ, mon tadâ' sombhângan, ko'. Lha, ma' bisa tadâ' sombhângan, jhâ' nèka acarana pottrana ajunan, Bu. Napa? Apa ghulâ è compo' ajhuwâl amplop nèka? Bhântèlè kan acarana kan bânnè acarana kèyaè, kan bânnè acarana Kè Ali Hisam. Kan acarana pottrana ajunan, kan? Sè ènyo'onnaghi salamet mangkèn kan pottrana ajunan, kan? Mon ka Kè Ali Hisam, napa bâdâ acara bân tadâ' acara? Tapè pottrana ajunan sè ampon ghellâ', nasabnya kalabân napa? Nasabba kalabân fathah. Sè ghellâ' sè kassa' kan polè salameddhin. Apa napa sabâb? Karna èlmo ka'dinto para rabu bânnè coma parlo èkaandi', tapè parlo salamet. Apa napa sabâb? Karna mon èlmo nèka ta' abhâreng kalabân salamet, èlmo ka'dinto ta' dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ontong. Jelas, jelas. Dhâddhi bânnè kapan andi' èlmo nèka langsung pas salamet para rabu, bânnè. Lambâ' nèka bâdâ sèttong makhluk nyamana Azazil. Onèng Azazil, sampèyan? Ta' onèng. Azazil? Ta' onèng. Ta' katemmo iko. Azazil nèka korbhina Iblis, Bu. Pas katemmo bân Azazil, sampèyan pola andi' nomer WA-na mènta'a ghulâ. Dhâddhi mangkèn acara nèka kan acarana ajunan, pottrana ajunan sè ènyo'onnaghi salamet, èlmo sè èkaollè, bânnè karo èkaollè malolo, tapè mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah tor manfaat. Dhâddhi acara nèka acarana ajunan. Kèng mon èsabâ' è compo'na ngajunan, iyâ ta' ollè ngajhi, karo kèng ollè imtihan bân malem ten-ghânten tiap roma. Akhèrra, ajunan ta' osa abâdâ'aghi acara, acarana sabâ' è kanto sampèyan cokop nyombhâng, sè andi' nyombhâng, sè lo' andi' nyombhâng. Mon pan ngako ta' andi' ta' nyombhâng, ngako mèskèn kabbhi dhâggi'. Jhâ' mangkèn tapèna BLT makè sè soghi ngako malarat. È Bhângkalan, è Bhângkalan, mon è kanto kan sara'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi para rabu. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan è kanto nèka mon abahas masalah iman, pastè iman. Asholat, pastè asholat. Infak, pastè infak. Meskipun ta' bânnya'. Maca dâ' ka Al-Qur'an, ngajhi kabbhi pon. Iman, iman kabbhi. Parcajâ jhâ' bâdâ akhèrat, parcajâ. Kèng sè lèma' nèka ca'èpon ulama para rabu, ta' cokop kaulâ bân ajunan ngalako kodhu èbhârengngè kalabân èlmo. Mangkana, èdhâbuwâghi neng kitab Zuhad, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibâdâ, ibâdâ tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Makè la bhâjângnga khoso', pajhellinganna kèng mon ta' ngangghuy èlmo ta' kèra dâpa' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa napa? Dhâbuna Imam Syafi'i, "Al-ilmu qablal amali wal fi'li." Èlmo ka'dinto kodhu èpakaadâ' sabellum ngalako katako'an dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, orèng nèka mon karo kèng abid, abidun. Mon karo kèng ibâdâ ka Allah, kèng ibâdâna ka'dinto ta' abhâreng kalabân èlmo, ghi' lebbi bhâghus orèng sè andi' èlmo meskipun ta' ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas. Apa napa? Karna makè ibâdâ, mon ta' abhâreng èlmo, sala ibâdâna ta' ètarèma, tor kadhâng dhâddhi lan-jhâlânna haram. Abu, mon takbir bungkol, Allah, Allah. Allahu Akbar. Kèng sarongnga bullong. Abâ', ta' langkong sapora. È masarakat nèka ghârâ-ghârâ bânnè èlmo sè èpakaadâ', tor kadhâng bânnya' bhârâng ta' cocok kalabân syariat. Ghulâ ta' onèng Mekkasân, ghulâ akandhâ neng Bhângkalan. È Bhângkalan nèka serrèng ghulâ terjadi mon bâdâ orèng matè, pas nangès, pas èkoca' bi' tatangghâna, "La, Na', jhâ' tangèsè, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit." Bâdâ sè ampon dhâbu sanèka è kanto? Èngghi. "Jhâ' tangèsè, jhâ' nangès, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit." Èngghi. Partanya'an ghulâ, anapa mon aèng matana sè nangès nyapcap ka mayyit? Becca! Yâ, ta' osa atanya ka sampèyan, makè na'-kana' kènè' tokang jhâ' bâca. Tako' odi' polè. Oh, dhâddhi mon ètangèsè aèng tèngal nyapcap ka mayyit, mayyitta odi' polè. Mon èteppanè aèng mata mayyit nèka odi' polè, para rabu, jhâ' lang-lang, tangèsè areng-bhâreng ma'lè ta' tè-matè. Dhâddhi kapan matè dâ' iyâ, pabâca, jâgâ polè dâ' iyâ. Kapan matè polè tangèsè bâca, odi' polè. Nèka bit-abita malaèkat capo' sengka sè. Apa kan sanèka kan? Para rabu. Lakar bâdâ sèttong hadis, para rabu. Lakar bâdâ sèttong hadis. Hadis sanèka Sahih Bukhari. "Innal mayyita yu'adzabu fi qabriha, ay yu'adzabu fi qabrihi bi buka'i ahlihi alaihi." Orèng sè sèdhâ ka'dinto bhâkal èsèksa bi' Allah è lem kobhurra ghârâ-ghârâ bi' sè odi' ètangèsè. Lakar bâdâ hadis sè ka'dinto. Hadis nèka sahih. An Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim, ketika Imam Muslim menceritakan hadis ka'dinto, Imam Nawawi pas acarèta sanèka. "Wa ankarat Aisyatu ala hadzal hadis, wa hajjat biqaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra.' Wa nassabatha ila nisyani Umar wa ibnih." Ca'èpon Imam Nawawi, hadis ka'dinto meskipun sahih, tapè Siti Aisyah dhibi' rajina Ghustè Kanjeng Nabi ta' kasokan ka hadis ka'dinto. Dhâddhi, mon pas bâdâ dhâbuwân bahwa orèng sèdhâ ètangèsè bi' orèng sè odi', sè sèdhâ èsèksa bi' Allah ghârâ-ghârâ ètangèsè, nèka ca'èpon Siti Aisyah nèka korang teppa'. Apa-napa sabâb? Karna Allah è dhâlem Al-Qur'an nèka adhâbu, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka nangghung dhusana orèng laèn. Masa' mon sè nangès sè odi' pas sè èsèksa sè matè? Kan ta' sambhung nèka dhâbuna Siti Aisyah. Sehingga ca'èpon Siti Aisyah, hadis rè kèng Sayyidina Umar bân pottrana loppa rèya. Hadis ta' kèra dâ' iyâ rè. Akhèrra neng kitab Syarah Muslim para rabu, nangès dâ' ka orèng matè ka'dinto èollèyaghi sè haram nèka coma è dhâlem bab mas'ala duwâ' parkara. Coba, mon jhâ' sakènga langsung noro' hadis bisaos tanpa penjelasan Imam Nawawi, jhâ' sakènga ta' ngangghuy èlmo kaulâ bân ajunan, coma mèreng hadis, tanto sadhâjâ orèng nangès ka'dinto ta' èbâghi onto' orèng sèdhâ. Tapè ketika kaulâ bân ajunan ngangghuy èlmo dhâri sè èjellassaghi sareng Imam Nawawi sasoway dhâbuna Sayyidatuna Aisyah, akhèrra orèng nangès ka orèng matè nèka ollè hokomma. Sè ta' ollè coma è dhâlem duwâ' mas'ala bisaos. Sèttong, mon sè matè nèka apessenan ka sè odi' ma'lè ètangèsè, karna ka'dinto min da'bil Yahud. Dhâddhi mon bâdâ orèng matè apa ngoca', "Sènga' kana' engko' mon matè tangèsè pasanta' la." Lah nèka ta' ollè. Sèttong. Sè nomer duwâ', nangès sè ta' ollè ka orèng matè ka'dinto mon sampè' niyaha. Niyaha nèka maratab ca'èpon ulama. Enga' napa nangès sè sampè' èkabâlâ niyaha nèka? Nangès sè sampè' atèng-bhuluntèng. Kan bâdâ terro kadhâng kapan lakèna matè pas sè binè' abhlingkang. Pas nyebbhit kalambhi aghundhâ obu', pas acerrèng, abhuluntèng, alèkser, alèyèr, meledak bumah dâ' iyâ, no? Kan bâdâ terro kadhâng kapan sè lakè' matè pas sè binè', "Hakikah! Jhâ' bârighi mènta pentol!" Sè dâ' iyâ. Bâdâ, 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 kan? Lah, mon sampè' sanèka nèka èharamaghi bi' ulama para rabu. Nèka èkoca' niyaha nèka ta' ollè, nèka haram. Nèka sè ta' ollè. Mon karo kèng nangèssa biyasa para rabu. Nabi Muhammad molar ketika pottrana wafat. Biyasa molar nèka. Sè ta' ollè mon sampè' atèng-bhuluntèng rowa. Kèng ta' langkong, toraè ghi' èghâlis nèka. Mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè' akang-bhulingkang nyebbhit kalambhi, alèkser, alèyèr, dâgâ maso' ka bhuruma pas ta' nèngkala' ro. Èkala', èkala', pas sellap, dâ'. Èberri' aèng, sadar polè, nangès polè, sellap polè, dâ'. Èberri' aèng, sadar polè, lakè ngarjhâng ka ghiyu. Toraè ghi, mon bâdâ rèng binè' pas nangès sanèka nèka ketika sè lakè' matè toraè. Haram ta' abit sè alakèya polè. Betul, ya, kok. Kita ollè 100 arè la ngupload status. Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, iko. Pas èberri' caption lagu, "Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun saja orang berkata, nasib, oh nasib." Ongghu biyasa, Lè', è Bhângkalan, Ka', sè sanèka. Mon lo patè bluntèng, haram ta' abit. Sè ampo ta' ghellem alakè polè, jiyâ mon nangès karo nangèssa biyasa, ro, Bu. Lho, ka setor kadhâng makè èpènteghân pa' kalè ampo ngoca', "Enjâ', Lè', ta' dhâddhi enga' kaka' towan." Sanèka. Ghi' iyâ nangès, malo' nangès karo sabiyasa beng-rembeng, ro, aghi. Ta' nyangka, Lè'. Jhâringan adâ'. Anu, adâ' biyasa, ghi, Sen. Bâdâ jâ ghi' mènta bakso. Ta' sakè', Bu. Lo' sakè' sakalè, Lè'. Jhâ' malem ghi' odi'. Bâh, bânnè sè matè ghi' lagghu. Wah, hai kok. Lah, lah, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi', Ka'. Oh, la torot, Ka'. Aduh, la korang 10 mennit. Namanya keburu. Dhâddhi èdhâng malem. Aslina lakar sè ngonjhâng pertama è ka'dinto. Ka'dinto ngonjhâng pertama, salastarèna ka'dinto ngonjhâng, pas terros ditèjhâ, nyo'on, nyo'on lastarèna dâri ka'dinto. S2 samalem. Akhirnya, wah, dâri Blumbungan nèka nyo'on. Kaulâ sapora asli, ta' langkong saporana. Kaulâ la S2, sakejjhâ' nama'aghi bâ'dâ maghribbhâ sapora ca'na kaulâ. Kaulâ palèng eppol samalem nèka coma bisa ongghâ du kalè. Bânnè pangajiân maksodda, Kè, ceramah kadhi ka'dinto. Ya, makè lo' parcajâ, ra apa deh? Emang gua pikirin. Sorry, ya. Apa ta' kok labu lagi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kalabân ilmu para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto tao arahannya, dâ' ka'dimma ka'dinto. Conto polè, makana parlo ngajhi ka'dinto. Dhâddhi bânnè, ana sapora, sapora. Dhâddhi hadis nèka penting, Al-Qur'an nèka penting. Bahkan ka'dinto yang harus dikedepankan, karena dalam permasalahan istinbatul hukmi kaulâ bân ajunan lakar kodhu Qur'an bân hadis. Dhâddhi mon pas bâdâ adhâbu, "Qur'an ghâllu, hadis ghâllu," saè. Tapè kaulâ bân ajunan tor kadhâng untuk memahami Qur'an bân hadis ka'dinto mon ta' ngangghuy ulama nèka ta' bisa, para rabu. Ta' bisa, makana kodhu ngangghuy ilmu ghâllu. Padâ bân hadis, "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah," au kama qal. Orèng tokang adzan sè ta' èghâji, al-muhtasib. Orèng tokang adzan sè ta' èghâji, sè adzan ka'dinto kèng ibtigha'a wajhillah, kèng karna ngarep ridhâna Allah. Makana kemudian atwalu a'naqan yaumal qiyamah, ka'dinto budiyân lè'èrra palèng lanjhâng neng arè kiyamat. Nèka mon pas èartè'è ros-loros ta' ngangghuy ulama nèka. Berarti rèng tokang adzan budiyân pas dhâddhi bânnya', ngak, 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 dâi. Ca'èpon ulama ahli hadis bânnè saka'dinto maksoddhâ. Mè' koca' lè'èrra panjhâng. Orèng tokang adzan ka'dinto budiyân ketika è mahsyar manossa nèka mello para rabu. Karna arè nèka semma' dâri cèthak pello nèka ngalkal. Orèng bânnya' takellem ka pellona dhibi'. Tokang adzan nèka lo' toman takellem. Karna ketika aèng sajân ngettas, cèthakka pagghun bâdâ è attassa aèng. Aèng sajân ngettas, cèthakka pagghun noro' ngettas. Sehingga èkoca' atwalu a'naqan, bânnè pas dhâddhi jerapah rowa, Ka', bânnè. Kèng ta' toman takellem nèka ca'èpon ulama. Padâ bân hadis polè. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika maso' tangghâl 21 bulân Ramadan, Kanjeng Nabi ka'dinto, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam syadda mi'zarahu fi ashril awakhir min Ramadan." Kanjeng Nabi ka'dinto, mon la maso' tangghâl 21 bulân Ramadan, syadda mi'zarahu, masekken dâ' ka sarongnga. Dhâddhi, mon maso' tangghâl 21, Kanjeng Nabi masekken sarongnga. Sanèka hadis. Kaulâ bân ajunan mon ta' ngangghuy èlmo, karo kèng onèng hadis ka'dinto, tidak melalui penjelasan ulama, ta' ngajhi ghâllu, ta' lèbât pondhuk ghâllu. Wah, ngabâlâ, tangghâl 21, pasekken sarongnga. Napa faèdana sekken sarong? Sè èmaksod Kanjeng Nabi masekken sarong ghânèka mon tangghâl 21, ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi pan maso' tangghâl 21, lo' asarèn bân rajina, tapè i'tikaf ka masjid, samalem ta' ghubâr dâri masjid. Lo' asarèn bân rajina nèka pas èbhâsa'aghi syadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. È kanto makè sarongnga sekken mon sè lebbhâr èbukka'. Bâ iyâ kan merrè bâkon. Dina makè sarongnga. Makè sarongnga lorga kor ka masjid. Makè sekken, maceddhit, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto. Maka insyaallah pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, mon la ampon èsabâ' ka pondhuk para rabu, mon la ampon èsabâ' ka ulama, mon la ampon èsabâ' ka kèyaè, insyaallah pottrana ajunan bukan cuma takwa, tapi ketakwaannya didasari dengan ilmu. Ketika takwa ka'dinto abhâreng kalabân ilmu, wali kalabân ilmu, maka jhâ' kobâtèr takwana ka'dinto pastè paraddhu dâ' ajunan Allah. Mon la paraddhu, ta' mangmang polè. Insyaallah pottrana ajunan bhâkal salamet akadhi dhâbuna Allah, "Inna lil muttaqina mafaza." Enga' napa orèng-orèng sè ontong? Orèng-orèng sè tako' ka Allah, tantona tako' ngangghuy èlmo. Insyaallah teppa' ka pottrana kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Nèka pentingnga èlmo, sapora para rabu. Mè' abahasa èlmo akhèrat. Mè' abahasa èlmo syariat. Kèng ta' onèng èlmo dhunnya saos mellas orèng nè. Kèng ta' onèng èlmo maca Latin nèka lho. Padahal nèka ta' berkaitan kalabân sowarghâ naraka nèka. Kèng mon ta' onèng maca saos mellas para rabu. Èngghi napa èngghi? Mellas, kaulâ sè ngacarèta. Ketika lambâ' nèka kèng dhungèng, dhungaddu bhârâng ta' kèngèng. Kaulâ bâdâ kèng ngacarèta orèng nè. Kèng nèka efektif untuk dijadikan sugesti ca'na na'-kana' mangkèn. Nèka kèng dhungèng. Dan kaulâ ta' onèng napa nèka ongghuwân, mon sè acarèta nèka nakal, makè kaulâ nakal kèya mangkèn. Bâdâ orèng kaduwâ nèka ongghâ'â ka Mekka ca'èpon lambâ'. Sèttongnga asakola. Èngghi ajhâr maca, coma ajhâr maca nèka lho. Sèttongnga nèka budhu èker. Lo' topa apa sakalè. Kadhârina budhuna sèttongnga nèka mon ngènom ès, ès rèpo. Polana ngokos nyangghu bulâ. Nah, nèka jahil murakkab nè. Pola pengalaman, Ka'. Apa kan èngghi, mon orèng lambâ' kan èngghi, Ka'. Mon lambâ' kan ghi' dâ'-adâ' ès kan èsarè pongghung bi' po-seppona. Apa èngghi, ta' mangkèn zaman polana la makmor para rabu. Mon ghi' zaman kona, apa? Jhâ' mon ghi' zaman lambâ' ka'dinto, ghâlânon. Jeddhing, mon bâgiyân semmo pelosok kan ta' andi'. Termasuk ghulâ kan ghulâ nèka rèng pedalaman ghulâ. Ghunong Na'nong, Kè Ali Hisam nèka onèng, toman dâpa' ka compo', Kè Jauhari nèka dâpa'. Ghulâ nèka pelosok sara, dhisa sara. Kèng ajunan ta' kèra parcajâ mon kabâlâ rèng dhisa polana mowa ghulâ rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo cambur polana. Mon zaman lambâ' para rabu, dimma jhâ' adâ' sakola'an. Jeddhing tadâ', ghâlânon, jhâ' zaman kona nèka lambâ' mon kè' tabu', nèngkongè tengnga talon rowa. Nyapo ghulâ, jhâ' ghulâ kalahiran taon 88. Dhâddhi ghulâ nèka mangkèn omor 17 taon. Sèng Jhâ' ro'-noro'. Mangkana mon orèng kona ka'dinto para rabu, pas èghibâ ka Mekka. Hotel Mekka ka'dinto sakan WC toju', kan? Apa ètèngkongè, Pak? Mon bi' emba ètèngkongè. Nèng, jhâ' padâ WC toju', accap sandal duwâ'. Ètanya'aghi, "Nèngkong, Pak?" "Iyâ, Na'." "Ajâ WC toju', Pak?" "Pora la. Pora la. Lo' metto, Na', mon." Pon, ta' osa bahas ilmu, masalah ilmu syariat para rabu. Ih, ta' onèng maca saos, mellas. Anè. Dhâddhi, kaduwâ, berangkat ka Mekka. Dâpa' ka pesawat. Sèttongnga nèka asakola, sèttongnga ngartè ilmu. Sèttongnga nèka budhu èker, lo' asakola sakalè nèka. Nyerep pathèk. Èpamondhuk ka Sidogiri molè. Mondhuk ka Sidoarjo ta' pernah, pas ngallè ka Sidosemmè lako becca'. Iyâ, ka Sidomuncul. Sèttongnga onèng-onèng maca dâpa' ka pesawat. Bi' pramugari èdu'umi roti para rabu. Sè bhughâng jhâ' rèngan lo' toras sabangkuna sakola'an sakalè nèka. Ngatèla' roti èpakalowar, nyangghu padâ bânnè kanto, sè tako' mèlo, ghu ta' pas jâgâ acamak ka roti nèka. Polana kotor tanangnga bi' pramugari èparèngè tisu, ca'na dhibi' ma' lè tanang sè kotor, ma' lè èellap. Marè èberri'i tisu sè bhughâng nèka pas ngoca' ka sè pènter, "Haram jhâjhân sè dhi-budhi ta' nyaman, nè." "Arapa, Kè?" "Tèpès." "Sala rassana cèya, è." Ètanya'aghi, "Èkakan, abi' pa' lembâr, ko'." Tisuna èkakan. Bi' sè pènterran bhâi koca', "Pola korang ilmu tas jiyâ patadâ', è." "Apa?" "Andhok jiyâ bâddhuk, è." Mèlè peddhâng la-bella èkakan, Ka'. Sepele para rabu. Kèng mon ta' onèng èlmona para rabu, mon ta' onèng, adhu, ghu ta' pas èkakan bân rotina tisuna. Samponna dâpa' ka panampongan è Mekka, ngakan rèng-bhâreng, bhu sè pènterran, jhâ' rèng onèng maca, Ka'. Mokka' attas. Attas sè èbukka' ngala' kecap. Jhâ' onèng maca nèka èbâca ghâllu èsarè. Èbâca. Kecap ABC. Ètemmo jhâ' kecap ABC, èkala', èsebbit, èpasang ka nasè', èkakan. Sè bhughâng pa' noro' bunte'. Maca la lo' tao. Yâ, karo ètegghu ghâmbhârrâ, tho. Coma jhâ' rèngan nèka tèmbhâng ta' kecap, mokka' sakalè, èsebbit, ètotta' ka nasè', èkakan. Marè ngakan, pas atotoran ka sè pènter. Haram tang kecap ta' nyaman polè. Arapa? Paè'. Salapan èkaèl ngabuk. Nèko bâddhâna sampo Emirot. Ta' teppa' ka sampo sè èkakan. Mè' abhâsa naraka bân sowarghâ, para rabu. Mè' abhâsa masalah akhèrat. Masalah dhunnya saos, ta' onèng maca saos. Èttonga ngakan kecap, èttonga ngakan sampo. Makana pantes Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Adakah sama orang-orang yang punya ilmu pengetahuan dengan orang-orang yang tidak punya ilmu? Jelas jawabanna nèka ta' padâ, para rabu. Artèna, sè mondhuk bân sè ta' mondhuk, sè apolong bân kèyaè bân sè ta' apolong bân kèyaè nèka ta' padâ. Pramèla ka'dinto. Ketika kaulâ bân ajunan ngaghungè pottra, pas èsabâ' dâ' ka pondhuk pesantren, ulama-ulama Allah sè molang, syariat sè ajhârraghi, ka'dinto pastè teppa', para rabu. Ka'dinto pastè dhâddhi lan-jhâlân salamet. Apa-napa sabâb? Karna takwa saos ka Allah, mon ta' ngaghungè èlmo ta' kèra ètarèma. Pas kadhi napa sè ta' takwa ka Allah, bi-lebbi karna ta' andi' èlmo? Andi' katakwa'an ta' ngaghungè èlmo ta' kèra paraddhu. Maka, ketika ampon andi' èlmo, maka èlmona ka'dinto pastè ngèbâ takwa. Mon la takwa nèka èdhâsarè èlmo, insyaallah ka'dinto sè ngèbâ kasalameddhân, salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Mon la pottrana ajunan salamet è akhèrat, ta' kèra burung ajunan, ta' kèra ètorot bi' na' potona maso' naraka. Na' poto sè salamet bhâkal abhâkta orèng towana dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pramèla ka'dinto ngèrèng du'aaghi areng-sareng di Miftahul Faizin. Samoghâ pottra-pottra kaulâ ajunan akadhi sè asmaè sareng kèyaè. Samoghâ pottra-pottra kaulâ ajunan teppa' ka sè padâ ontong, para rabu. Amin. Andi' èlmo èparèngè tabukka' atèna sehingga èlmona ghâmpang maso'. Amin. Bânnè coma andi' èlmo, para rabu, tapè èlmona mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Mon èlmo ka'dinto manfaat tor barokah, maka èlmo ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân salamet. Napa sè ènyamaè manfaat? Manfaat ka'dinto duwâ' tandhâna ca'èpon ulama. Sèttong, ngamallaghi, al-amal bihi. Mè' ètemmo jhâ' pottrana ajunan èlmona manfaat. Sèttong, èamallaghi, tao jhâ' haram-haram ta' èkalako, tao jhâ' wajib èjâ-kajâ. Nèka manfaat. Nomer duwâ', wan nasyru bihi. Dâpa' ka compo' bisa èbâlâ'aghi ka alè'na, èbâlâ'aghi ka tarètanna. Nèka tandhâna manfaat. Barokah. Napa sè ènyamaè barokah? Ziyadatu khairin minallah. Sè ènyamaè barokah ka'dinto, para rabu, tambâ'ân kabhâghusân dâri Allah. Sajân semma' ka Allah, sajân alim, sajân tawadhu, sajân alim, sajân bhâghus, sajân alim, sajân teppa'. Nèka nyamana barokah. Karna mon è Bhângkalan bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. È Bhângkalan nèka sè èkoca' barokah nèka, mon bâdâ orèng mondhuk, molè dâri pondhuk ka roma, usaha. Pas usahana sukses, pèssèna bânnya', tatangghâ pas ngoca', "Ana'na mangemmat jhâ' kèng ollè barokana pondhuk, è." Ma' ètemmo, Ka', juwâ pas lancar, pas soghi satèya. Dhâddhi è Bhângkalan sè èkoca' ollè barokah nè mon ambu mondhuk pas soghi nèka èkoca' ollè barokah. Kaulâ apidato è man-ka'emman, barokah nèka bânnè soghi, para rabu. Barokah nèka bânnè lancar. Barokah nèka bânnè sukses. Mon pas sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhâggi'. Ponten, barokah nèka okorna. Mon sajân semma' ka Allah, meskipun ta' soghi. Mon sajân teppa' lakona, meskipun ta' paraddhu è masyarakat. Mon sajân jhâu dâri ma'siyat, meskipun ta' èling-jhelling orèng, ka'dinto tandhâ kèng barokah. Mandhâr teppa'a ka pottra-pottra kaulâ ajunan sadhâjâ. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' sebagai kesimpulan, maka tadâ' polè sè palèng teppa' kecuali pottra-pottra kaulâ ajunan kodhu andi' èlmo, kodhu andi' èlmo, kodhu andi' èlmo. Carana, kodhu sabâ' dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmona Allah. Kodhu sabâ' dâ' ka kèyaè. Ta' bisa para rabu, makè ibâdâ mon ta' andi' èlmo ta' kèra paraddhu. Mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân semangat pottra kaulâ ajunan èsabâ' dâ' ka pondhuk-pondhuk pesantren sadhâjâ. Amin. Amin. Allahumma. Nyo'on sapora, para kèyaè, para rabu. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr karna dân kaulâ budhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'ona èpalerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.